פרייליכן שושן פורים טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ע"ז עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף ע"ו עמוד ב'. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא האט געוואלט ברענגען א ראיה, ווי ווייס איך חשיכה, ווי ווייס איך רחיצה אז דאס איז אסור. די גמרא ברענגט א פסוק פון דניאל. די פסוק זאגט אונז לחם חמודות לא אכלתי, ובשר ויין לא בא אל פי, ושוך לא סכתי. האט מען געוואלט ברענגען א ראיה פון דארטן, שוך לא סכתי, האט מען געוואלט דאס נוצן אלס ראיה אז דאס איז א עינוי. ווי ווייס איך בכלל אז דאס איז אן עינוי? האט די גמרא ברענגט נאך א פסוק. דער מלאך גבריאל זאגט צו דניאל, ויאמר אלי, דאס הייסט דניאל דערציילט דאס, און ער זאגט ויאמר אלי, דער מלאך גבריאל האט צו מיר געזאגט, אל תירא דניאל, דארפסט נישט מורא האבן, כי מן היום הראשון אשר נתת את לבך להבין ולהתענות לפני אלוקיך נשמעו דבריך, ואני באתי בדבריך. איז ביז אהער האט מען פשוט געברענגט דעם פסוק, ולהתענות, זעה איך דארט דאס איז א עינוי, האט מען געוואלט ברענגען א ראיה פון דארטן. אבער למעשה די גמרא גייט יעצט אריינגיין אין דעם פסוק, וואס הייסט דא ואני באתי בדבריך, איך בין געקומען עפעס וועגן דיינע רייד, ס'הייסט איך בין ערגעץ געווען, און וועגן דיך עפעס בין איך אנגעקומען צו א צווייטע פלאץ. און די גמרא וויל יעצט פארשטיין וואס איז פשט אין דעם, מאי ואני באתי בדבריך, און אויף דעם זאגט די גמרא היינו דכתיב, דא וועסטו זען א מורא'דיגע שרעקליכע מעשה ווי די פסוקים אין יחזקאל זאגן אונז. ושבעים איש מזקני ישראל, יחזקאל זאגט אונז ער האט געזען אין א מראה נבואה, זאגט ער ווי ער זעט דארטן זיבעציג מזקני ישראל, חשוב'ע אידן, טייערע חשוב'ע אידן אין ירושלים, ועזניהו בן שפן עומד בתוכם, עומדים לפניהם, זיי שטייען דארט צוזאמען מיט די אידן, די גרופע אידן, ואיש מקטרתו בידו, און זיי מאכן זיך א קטורת צו עבודה זרה, והשר ענן הקטורת עולה, און מען זעט די רויך פונעם קטורת גייט ארויף, דאס הייסט זיי דינען עבודה זרות. הייסט אויף וועגן א מינוט. יחזקאל איז געווען אין בבל. ער זעט דא א מראה וואס איז געווען אין ירושלים, וואס טוט זיך דא וויאזוי געשעט דאס? ברענגט די גמרא נאך א פסוק, וישלח תבנית יד, ויקחני בציצית ראשי, איך האב געזען כאילו ווי א האנט הייבט מיך אויף און שלעפט מיך ביי די האר, ותשא אותי רוח בין הארץ ובין השמים, ס'שלעפט מיך בין הארץ ובין השמים, ותבא אותי ירושלימה במראות אלוקים, און ס'נעמט מיך אריבער צו ירושלים, אזוי זעה איך אין די מראות אלוקים, דאס איז מיין נבואה, דא זעה איך דאס געשעט, אל פתח שער הפנימית הפונה צפונה, און עס שטעלט מיך אפ דארטן ביי די פתח אויפן רעכטע זייט פונעם בית המקדש, אשר שם מושב סמל הקניה המקנה, וואס דארטן האבן די אידן אוועקגעשטעלט א פסל, א עבודה זרה, סמל הקנאה המקנה, קנאה המקנה כאילו דאס מאכט דעם אייבערשטן אויפגערעגט, כאילו אזא סארט זאך שטעלן זיי אויף דארטן. ויבא אותי אל חצר בית ה' הפנימית, מען האט מיך אריינגענומען אל חצר בית ה' הפנימית, והנה פתח היכל ה' בין האולם ובין המזבח כעשרים וחמשה איש, שטייט דארטן בערך 25 מענטשן, אחוריהם אל היכל ה', מיט זייער רוקן זענען זיי צום קדשי קדשים, ופניהם קדמה, און מיט זייערע פנים גייען זיי קדמה צום מזרח, והמה משתחווים קדמה לשמש, דאס הייסט זיי שטייען מיטן רוקן צו קדשי קדשים, זיי בוקן זיך די זון וואס די זון קומט דאך ארויף פון מזרח, און דארטן זעט ער וואס געשעט דא וואס כלל ישראל טוט דא, זיי דינען עבודה זרה, זיי שטייען אינעווייניג אינעם היכל, מיטן רוקן צום קדשי קדשים און זיי בוקן זיך צום זון. גמרא שטעלט זיך אפ א מינוט פרעגט די גמרא מי משמע שנאמר ופניהם קדמה איני יודע שאחוריהם אל היכל השם, אז דו זאגסט מיר ופניהם קדמה, זייער פנים איז געווען צו מזרח זייט, אויב אזוי פארשטיי איך דאך זייער רוקן איז צום קדשי קדשים אל היכל השם. וואס דארפסטו מיר דא צולייגן פונקטליך description ווי אזוי זיי זענען געשטאנען? אלא מה תלמוד לומר אחוריהם אל היכל השם, דו ווייסט וואס די פסוק וויל דיר צולייגן? זאגט ער אזוי, מלמד שהיו פורעין עצמן, זיי האבן זיך אויסגעטון די הויזן, והיו מתריזין כלפי מטה און זיי האבן זיך באמאכט כאילו כלפי מטה כלפי דעם באשעפער, כאילו זיי שטייען צום זון, שלעפן זיך אראפ, שטייען דארט נישט צניעות'דיגערהייט, זיי מאכן זיך, און זיי גייען נאך דינען עבודה זרה, אזא חילול השם, אזא בזיון, כאילו, ס'איז גארנישט, מיר דינען און נאך מען גייט דא מבזה זיין די שכינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למיכאל, האט דער אייבערשטער געזאגט צו דעם מלאך מיכאל, וואס דער איז דער שר פון כלל ישראל, מיכאל, סרחה אומתך, דיין פאלק, דיין פאלק איז אפגעגאנגען פון ריכטיגן וועג. אמר לפניו, האט דער מלאך מיכאל געזאגט צום רבונו של עולם, רבונו של עולם, די לטובים שבהם, זיי זיי מוחל, יא ס'איז דא טאקע דא א גרופע וואס טוט א שרעקליכע זאך, אבער ס'איז דא טובים, ס'איז דא צדיקים, ס'איז דא ערליכע אידן, זיי זיי מוחל בזכות די צדיקים. אמר לו האט דער אייבערשטער געזאגט ניין, אני שורף אותם ולטובים שבהם, זיי פארשטייט זיך, אבער אפילו טובים שבהם, וואלט געדארפט מוחה זיין, אזא זאך זאל געשען דאס קען נישט זיין, איז פאר דעם אני שורף אותם ולטובים שבהם. מיד ויאמר לאיש לבוש הבדים, דער אייבערשטער רופט דעם מלאך גבריאל און ער זאגט צו אים, זאלסטו וויסן ויאמר קום אהער, בוא אל בינות לגלגל, זאלסטו אריין גיין צווישן די גלגל, דאס הייסט די אופנים, א געוויסע גרופע פון מלאכים, אל תחת לכרוב, דארטן אונטער די כרוב, ומלא חפנך גחלי אש מבינות לכרובים, און דו גבריאל גיי דארטן נעם ארויס גחלי אש, הייסע קוילן, און נעם עס ארויס דארטן צווישן די כרובים, וזרוק על העיר, און זאלסט עס גיין געבן א ווארף אויף כלל ישראל, זאלסט עס ווארפן אויפן שטאט ירושלים. פארשטייט זיך רעדט מען דא אלעס רוחניות'דיגע זאכן, וועלכע קוילן, וועלכע ירושלים, וואס ער דארף טון, אבער דער אייבערשטער זאגט אים דו זאלסט גיין, גיי ביי די גלגל צווישן די כרובים דארטן דא קוילן נעם עס ארויס און ווארף עס אויפן שטאט ירושלים. ויבא לעיניו, און דא זאגט ער, זאגט יחזקאל דאס האב איך געזען, דאס איז געווען די מראה וואס איך האב דא געזען. מיד וישלח הכרוב את ידו מבינות לכרובים. יעצט וואס איז געשען דא איז אביסל אנדערש ווי די אייבערשטער האט געזאגט, נאר וישלח הכרוב את ידו מבינות לכרובים, די כרוב איז געגאנגען ער איז געגאנגען דארטן ארויסגענומען מבינות לכרובים, אל האש אשר בינות הכרובים, וישא, די מלאך ער האט עס ארויסגענומען די קוילן דארטן, ויתן אל חפני לבוש הבדים, האט עס אריינגעלייגט אין די הענט פון די מלאך גבריאל. ויקח ויצא ער האט עס גענומען און ער איז ארויסגעגאנגען. אמר רב חנא, אמר רב חנא בר ביזנא אמר רבי שמעון חסידא, אלמלא לא נצטננו גחלים, ווען נישט אז די גחלים זאלן זיך אפקילן, דאס הייסט וויבאלד ס'איז געגאנגען פון איין האנט אריבער צום צווייטן, נישט דער מלאך גבריאל איז אליינס געגאנגען נעמען די גחלים, נאר דער מלאך, דער שרף, דער גלגל וואס נאר דא געווען די אופנים זיי זענען געגאנגען זיי האבן גענומען די קוילן, שפעטער איבערגעגעבן צו גבריאל, ווען נישט אז ס'האט זיך אפגעקילט אינמיטן, מידו של כרוב לידו של גבריאל, לא נשתיירו משונאיהן של ישראל שריד ופליט, וואלט גארנישט געבליבן פון כלל ישראל. דאס הייסט, היות דא געווען א האנט טויש, מען האט עס געגעבן פון איינעם אריבער צום צווייטן, דאס האט עס אפגעקילט, אבער ווען נישט פאר דעם זאלסטו וויסן וואלט גארנישט געבליבן פון גאנץ כלל ישראל. וכתיב און די פסוק זאגט אונז ווייטער, והנה האיש לבוש הבדים אשר הכסת במתניו משיב דבר לאמור, הגם די פסוק רעדט נישט פון די מעשה, די גמרא דרש'נט עס איז פון אונזערע מעשה, און ער קומט צו רעפארטן און ער זאגט, עשיתי כאשר צויתני, איך האב געטון אזוי ווי מ'האט מיר באפוילן, איך האב גענומען די קוילן, איך האב עס געווארפן אויפן שטאט ירושלים. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, באותה שעה הוציאו לגבריאל מאחורי הפרגוד. מאחורי הפרגוד איז דארט ווי די שכינה איז, און דארטן איז עפעס מפסיק צווישן די שכינה מיט די צבא מרום, דאס הייסט דא עפעס א עפעס א הפסק, און זעט זיך אויס מלאך גבריאל איז פון אינעווייניג געווען, און נאך די וואסער האט מען אים ארויסגענומען פון דארטן, דו קענסט נישט זיין אינעווייניג לעבן די שכינה מען האט דיך ארויסגענומען מאחורי הפרגוד האט מען אים געלייגט, דאס הייסט מען האט אים ארויסגענומען פון די אחורי הפרגוד. יעצט איז ער געשטאנען דערויסן. און נישט נאר דאס, ומיחוהו שיתין פולסי דנורא, מען האט אים אנגעכאפט, מען האט אים אנגעמקלט מיט זעכציג שטעקענעס, זעכציג פעטש האט מען אים געגעבן מיט שטעקענעס פון פייער. אמרי ליה, די פמליא של מעלה זאגט צום מלאך גבריאל, אי לא עבדית לא עבדית. איך וואלט פארשטאנען אז דו קומסט צוריק און זאגסט איך האב גארנישט געטון, איך האב גארנישט געווארפן אויף ירושלים, ס'קען זיין ס'איז פשוט א חרון אף פונעם באשעפער, איך האב עס נאך געוואלט געבן אביסל צייט אפשר די אייבערשטער וועט זיך בארואיגן, דאס וואלטן מיר פארשטאנען. אבער יעצט וואס דו גייסט עס יא מאכן, כאילו, וואס מאכסטו עפעס האלבע מעשות, מ'האט דיך געזאגט דו זאלסט אליינס גיין נעמען די קוילן, און דו גייסט נישט אליינס, נאר דו שיקסט א צווייטן, די צווייטע געבט דיך ארויס און יעצט גייסטו עס ווארפן. אמאי לא עבדית כפקודך? פארוואס האסטו נישט געטון אזוי ווי מ'האט דיך געהייסן? מ'האט דיר געהייסן דו זאלסט עס נעמען די פייער, דו זאלסט נעמען די גחלים, דו זאלסט עס ווארפן, און דו מאכסט אזוי, לייגסט איינעם אריין אינמיטן. ועוד, נאך א זאך, דעבדית, דו האסט שוין יא געמאכט, לית לך אין משיבין על הקללה. דו ווייסט דאך אויך אז ווען מען ברענגט דיר, מען געבט א שלעכטע שליחות, גייסט נישט צוריק קומען רעפארטן, איך האב געמאכט די שלעכטערע שליחות. מען רעדט פון א גוטע זאך, קום צוריק זאג יא איך האב געטון די גוטע זאך. אבער ביי א שלעכטע זאך פאסט נישט זאלסט צוריק קומען זאגן, עשיתי כאשר צויתני, איך האב געטון אזוי ווי מען האט באפוילן. וואס הייסט? דו דארפסט נישט טון אזא זאך. איז למעשה די פלאץ פון גבריאל געווען ליידיג, איז אייתוהו לדבועל שרי דפרס, האט מען געברענגט דארטן דבועל, דוב, זעהט דאך אז די פרסיים פירן זיך אויף ווי א דוב, זיי עסן, זיי טרינקען, זיי קליידן, אלעס איז אזוי ווי א דוב, איז די נאמען טאקע פון דער זייגער פון זייער מלך זייער שר איז לדבועל שרי דפרסאי, איז דבועל, איז דער שר פון פרסאים. ואוקמיה בחריקיה, און ער האט אים געלייגט דארטן אויפן פלאץ פון גבריאל. ושימש עשרים ואחד יום, און ער האט דארטן באדינט פאר איין און צוואנציג טעג. והיינו דכתיב דאס שטייט אין פסוק, ושר מלכות פרס עומד לנגדי עשרים ואחד יום, אז גבריאל זאגט, זאלסטו וויסן ער דערציילט פאר דניאל, אז דער שר מלכות פרס, ער שטייט קעגן מיר, איך האב נישט געקענט קומען פאר דיר צו דיך פריער פארדעם, אבער ער האט איבערגענומען מיין פלאץ פאר איין און צוואנציג טעג. והנה מיכאל אחד מן השרים הראשונים בא לעזרני, אבער שפעטער דער מלאך מיכאל איז געקומען און ער האט מיך געקומען ראטעווען, ער האט מיך עפעס דא געהאלפן אז איך האב צוריק באקומען מיין פלאץ. ואני נותרתי שם אצל מלכי פרס, און למעשה איך בין געבליבן דארטן, דאס הייסט מען האט מיך געבלאקט דארטן, איך האב נישט געקענט קומען צו דיך פארדעם. יעצט, נאך די 21 טעג איז אריבער, מ'וועט שוין זען וואס איז געשען דארט אין די 21 טעג, אבער האט מען גענומען די מלך פרס, ער דבריאל, ער איז דאך געווען דארט משמש געווען וואס ער האט נאר געטון דארט פאר 21 טעג, איז יהבו ליה עשרין וחד מלכי, אלס שכר וואס ער האט דארטן געדינט פאר די 21 טעג, האט מען אים געגעבן 21 מלכים. ווייטער נאך א זאך, ופרברתא דמשק. עס איז געווען עפעס א פלאץ, א נאמען א פארט דארטן, ס'וואקסט שיינע מרגליות דארטן, שיינע פערלס זענען דארטן, דאס האט מען אים אויך געגעבן אלס שכר וואס דאס ער האט געדינט דארטן 21 טעג. אמר, ער זעט דער דבריאל זעט אז ס'גייט אים גוט, ער באקומט מתנות, 21 קעניגען, דאס הייסט, אה, ס'איז א שעת הכושר. אמר, זאגט ער דער דניאל, דער דער דבריאל, דער שר פון פרס, זאגט, כתיבו לי לישראל בכרגא, שרייבטס מיך עפעס א כתב כאילו איך זאל קענען מאכן א גזירה אויף כלל ישראל אז יעדער איינער פון כלל ישראל וואס וואוינט דא אין מיין מלכות מוז צאלן עפעס א געוויסע tax, אזא tax וואס פאר יעדע מענטש ער דארף איבערגעבן געלט צום קעניג. כתבו ליה האט מען אים דאס געשריבן. כתיבו לי לרבנן בכרגא, האט זי האט ער געבעטן נאך מער, זעהט ס'גייט אים גוט, ער קען עס מחייב זיין כלל ישראל עפעס א tax. זאגט ער ווייסטו וואס נאך עפעס, כתיבו לי לרבנן בכרגא, אויך די רבנן, אויך די חשוב'ע אידן, די חכמים, וואס זיי וואלטן געווען exempt, זיי זענען אויך מוזן צאלן די tax. כתבו ליה האט מען עס אים אויך געשריבן. יעצט בעידנא דבעו למחתם, ממש מען האט געוואלט חתמ'ן אויף די גזירה, עמד גבריאל מאחורי הפרגוד, הערט מען ווי גבריאל רופט אויס מאחורי הפרגוד, דאס הייסט ער איז דאך נישט מער געווען אינעווייניג נאך געווען אינדערויסן, הערט מען ווי מען רופט ווי דניאל רופט אויס דארטן און ער זאגט ואמר, עס ברענגט א פסוק אין תהלים, שב לכם משכימי קום מאחורי שבת, אוכל הלחם העצבים, כן יתן לידידו שינה. ברענגט ער דעם פסוק וואס די תהלים, די פסוק דוד המלך זאגט אונז, שב איז פאר דעם וואס ארבעטן אזוי שווער, ביז זיי גייען עסן זייער ברויט, מען כאפט אלעס אריין, כאילו מען שטופט עס אפ, כאילו די ארבעט דאס אלעס איז די עיקר. כן יתן לידידו שינה, דער אייבערשטער געבט די פרנסה, און די וואס לייגן אוועק די שינה, דאס הייסט די תלמידי חכמים וואס זיי שלאפן נישט, ווי אנדערע לייגן צו די ווייבער וואס זיי שלאפן נישט אז זיי ווארטן אויף די תלמידי חכמים זאלן אהיים קומען פון בית מדרש, איז זעה איך אז וואס כן יתן לידידו שינה, איז וויל ער זאגן דא, וואס גייסטו דא מחייב זיין תלמידי חכמים, אייבערשטער קענסט נישט טון אזא זאך, דו ביסט דאך דער וואס איז מפרנס, דו ביסט דאך דער וואס האלט אויס די תלמידי חכמים, און נישט נאר דאס קוק זיי פאר און קוק די זכות וואס איז דא דא, און אויב אזוי אוודאי ווי קענסטו טון אזא זאך? זאגט די גמרא מאי כן יתן לידידו שינה אמר רבי יצחק אלו נשותיהן של תלמידי חכמים שמנדדות שינה בעולם הזה וזכות לעולם הבא, איז אויב אזוי האסטו די פרויען אליינס, די פאקט נאר זיי בלייבן וואך און זיי ווארטן אויף זייערע מענער זאלן אהיימקומען פון בית מדרש, אויף דעם באקומען זיי א מורא'דיגע שכר, אויב אזוי אוודאי און אוודאי די תלמיד חכם אליינס וואס ער לערנט, וואס פאר שכר ער דארף באקומען. קען דען זיין אז די מלכי פרס, די שר פון פרס, זאל דא פשוט קענען מאכן גזירות און בעטן געלט פון זיי? קען דאך נישט זיין. אבער לא השגיחו עליו. מען האט אים באזייטיגט, מען האט נישט געקוקט אויף אים, מען האט נישט צוגעהערט וואס ער האט דא געשריגן. אמר לפניו, זאגט גבריאל ווייטער, רבונו של עולם, אם יהיו כל חכמי עולם הזה בכף מאזניים, גאנץ אלע אלע חכמים אלע גרויסע אידן זאלן זיין אויף א כף, זאל מען לייגן אויף א וואגשאל, און מען לייגט זיי אלע אויף איין זייט, ודניאל איש חמודות בכף שניה, און דניאל איש חמודות דער הייליגער דער תורה'דיגער מענטש, דניאל זאל מען לייגן אויפן כף שניה אויפן צווייטע זייט פון די וואגשאל, לא נמצא מכריע את כולם, איז ער דען נישט דען גרעסער ווי יעדעם איינעם? דאס הייסט וויל אים זאגן קוק וואס פאר חשוב'ע אידן דו האסט דא, קוק וואס פאר הייליגע צדיק דו האסט דא, דעם הייליגן דניאל, גייסט לייגן די גאנצע וועלט אויף איין זייט פון די וואגשאל, דניאל אויפן אנדערע, און ער וועט זיין שווערער. און אויב אזוי קען דאך נישט זיין אין זיין זכות זאל מען דא געהאלפן ווערן. דער אייבערשטער הערט דאס, אמר הקדוש ברוך הוא, זאגט דער אייבערשטער, מי זה שמלמד זכות על בניי? ווער ווער דאס? איך קען אים נישט זען, דאס הייסט ער איז דאך געווען דרויסן, ווער איז דער וואס ביסט דא מלמד זכות פאר כלל ישראל? אמרו לפניו רבונו של עולם גבריאל, דאס איז גבריאל. אמר להם, האט ער געזאגט צו זיי, יבוא, זאל אריינקומען. ער זאל צוריק אריינקומען. שנאמר ואני באתי בדבריך, דאס איז די ואני באתי בדבריך, איך בין אריינגעקומען נאר וועגן דיך, דאס הייסט איך האב דערמאנט דיין נאמען. דאס זאגט גבריאל צו דניאל, איך האב דערמאנט דיין נאמען, אה, מען האט מיך צוריק אריינגעברענגט. אמר לי, אדער אנדערע זאגן די ווערטער זענען איבעריג, אמר לי ליעול, זאל ער טאקע אריינקומען. עלי האט מען צוריק אריינגעברענגט דניאל, און ער איז יעצט צוריק געווען אויף זיין פלאץ, און דאס איז ממש וואס דניאל דערציילט. וואס דניאל דערציילט אז דער מלאך גבריאל האט איהם געזאגט אז ואני באתי בדבריך, וועגן דיינע רייד, איך האב דיך דערמאנט, איך האב געברענגט דיין נאמען, איך האב געוואלט מלמד זכות זיין פאר כלל ישראל, און דורך דעם האט מען צוריק מיך אריינגענומען צו מיין פלאץ פון וואו מען האט מיך ארויסגענומען. אתא אשכחיה לדביאל, גבריאל קומט אריין ער זעט דארטן דעם דביאל, ער זעט דעם מלך דער שר פון פרס, דנקיט ליה לאיגרתיה בידיה, וואס ער האט דארטן די גזירות, די שטר מיט די גזירות אין די האנט, בעא למירמא מיניה, האט עס געוואלט אוועק נעמען און גיין אויסמעקן די גזירה, בלעה האט ער עס איינגעשלינגען. איכא דאמרי מיכתב הוה כתיבא, אז שוין געשריבן איז עס געווען, אבער מיחתם לא הוה חתמא, ס'איז נאכנישט געווען גע'חתמ'ט. איכא דאמרי אנדערע זאגן אף מיחתם נמי חתמא, הוה חתמא שוין געווען גע'חתמ'ט, אבער כדבלעיה, ווען ער האט עס געוואלט איינשלינגען, אדער האט עס איינגעשלינגען דער דביאל, מחק ליה מיניה, דורך די שפייעכץ, דורך דעם איז געווארן אויסגעמעקט. און וועגן דעם זעט מען טאקע היינו דמלכותא דפרס איכא דיהיב כרגא, ואיכא דלא יהיב כרגא, ס'דא אזעלכע וואס צאלן יא די טעקס, און ס'דא אזעלכע וואס צאלן נישט די טעקס, וויבאלד למעשה איז דאך עפעס אויסגעמעקט געווארן, צו איז נישט גע'חתמ'ט געווארן, וואס זאל עס זיין, די אלע פשטים, נאר אויב אזוי זע איך טאקע עפעס א חלק פון די גזירה איז מקוים געווארן, אבער דאך נישט אינגאנצן, ווייל מ'זעט ס'דא אזעלכע וואס האבן יא געצאלט טעקס און אזעלכע וואס האבן נישט געצאלט טעקס. און פארשטייט זיך עס אלעס הויכע זאכן, דער מלאך האט נישט קיין שפייעכץ, נישט קיין מענטש, נישט קיין דאס, מען דארף נאר פארשטיין עס איז אביסל א בילד וואס אונז קען מען אביסל ארייננעמען אין זיך און עפעס פרובירן צו פארשטיין, אבער מען ווייסט נישט וואס מיינט א מלאך, וואס מיינט א שרף, א גלגל, קוילן, דאס איז אלעס הויכע זאכן. ואני יוצא והנה שר יוון בא. שפעטער זאגט ער מען האט מיך צוריק ארויסגענומען אבער שפעטער געקומען די שר פון יוון איז געקומען און דעמאלטס האב איך געשריגן איך האב געזען ווי ער וויל גיין מאכן דא שלעכטע גזירות אויף כלל ישראל האב איך געשריגן אוי אוי וליכא דאשגח ביה דאס הייסט כנגד פרס האט ער מנצח געווען אבער דא כנגד יוון, די גזירות וואס יוון האט דא געוואלט אריינברענגען, דאס הייסט מען האט נישט ארויסגעווארפן נאכאמאל פון דעם פלאץ דארטן, אבער ער האט געוואלט עפעס נייע גזירות אריינברענגען, און אויף דעם האט ער געזאגט, קעגן פרס, דאס האב איך געקענט טאקע מבטל זיין, אבער דא די גזירות פון יוון, דאס איז געווען גזירות וואס דאס האב איך נישט געקענט מבטל זיין. די גמרא גייט יעצט צוריק צו יום כיפור. אונז האבן געהאט א שאלה, ווי ווייס איך אז רחיצה איז אסור, ווי ווייס איך אז סיכה איז אסור? און אויף דעם קומט די גמרא יעצט און זאגט די גמרא ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ, רחיצה דעיקרא עינוי מנלן. דו האסט דא א שאלה ווי ווייס איך אז רחיצה הייסט אן עינוי? און אויף דעם זאגט די מהכא, איך וועל דיר ברענגען נאך א פסוק. דער פסוק זאגט אונז דכתיב, ולאביתר הכהן אמר המלך ענתות לך אל שדך. דער אביתר הכהן וואס ער איז געווען א מורד במלכות, ער האט מורד געווען אויף שלמה המלך, און בעצם וואלט מען אים געדארפט הרג'נען, זאגט אים שלמה המלך, יעצט ענתות לך אל שדך, גיי צו דיינע פעלדער, איך וויל דיך נישט זען פון דא, טראג אפ. כי איש מוות אתה, ווייל בעצם ביסטו א מענטש וואס מען דארף הרג'נען. וביום הזה לא אמותך, אבער זאלסטו וויסן היינטיגע טאג איך גיי דיך נישט הרג'נען, כי נשאת את ארון ה' לפני דוד אבי, וכי התענית בכל אשר התענה אבי. זאגט אים שלמה המלך, זאלסטו וויסן, בעצם ביסטו א מורד במלכות, און בעצם וואלט איך דיך געדארפט הרג'נען. נאר דו האסט געהאלפן מיין טאטן דוד, ווען ער איז אנטלאפן פון אבשלום, האסטו אים געהאלפן. וכי התענית בכל אשר התענה אבי, און דו האסט מיטגעליטן מיט אלעס וואס מיין טאטע האט געליטן. איז זעה איך דא אלס הקדמה, ווען דוד המלך אנטלויפט, האט ער געהאט א מורא'דיגע עינוי, עפעס א מורא'דיגע שווערקייט. און אויף דעם זאגט די גמרא צווייטער וכתיב, כ'וועל דיר ברענגען נאך א פסוק ביי דוד וואס שטייט ביי דוד, ווען ער איז אנטלאפן כי אמרו העם רעב ועיף וצמא במדבר. טייטשט די גמרא דעם פסוק, רעב מלחם, מ'איז געווען הונגעריג פון לחם, וצמא ממים, נישט געווען וואס צו טרינקען, און עיף ממים, וואס איז אבער די עיף? די מידיקייט. סתם זאגן אז מ'רעדט דא פון מידיקייט, פון לויפן און דאס מאכט מיד, וואלט נישט געדארפט שטיין במדבר. די במדבר פשט איז נישט אז ס'איז געווען אינעווייניג, ס'איז נישט געווען פון דעם. נישט געווען קיין תוצאה. און פאר דעם זאגט די גמרא אויב אזוי וואס מיינט די עיף? מאי לאו מרחיצה, וויל זיך נישט וואשן. און איך זעה דאך אז דוד המלך האט זיך נישט געוואשן, און איך זעה שלמה המלך רופט עס אן עינוי, פארשטיי איך יעצט אז זיך נישט וואשן איז א עינוי. איז אונז האבן דאך געהאט פינף פסוקים וואס פינף מאל זעה איך די ווארט עינוי, און די תורה זאגט מיר נישט קלאר וועלכע סארט עינוי איך מיין, אבער יעצט קענסטו עס אויסטייטשן, ס'מיינט די נישט וואשן דאס איז א סארט עינוי. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ודילמא מנעילת הסנדל, אפשר מיינט עס די עיף אז דו האסט נישט געהאט קיין שיך, דו האסט נישט געהאט קיין נארמאלע שיך, דאס איז די דאס איז די עינוי געווען. אלא אמר רבי יצחק, ביסט גערעכט פון דארט נישט קיין ראיה נאר וואס מהכא. די פסוק אליינס וואלט נישט געהאלפן נאר כ'וועל ברענגען נאך א פסוק, מים קרים על נפש עייפה. פסוק אין תהלים אין משלי זאגט אונז, מים קרים על נפש עייפה. דאס הייסט, איך נעם קאלטע וואסער אויף א מידע נפש. וואס מיינט דאס? אוודאי מיט רחיצה. דער מענטש איז אויסגעמאטערט, אויסגעמוטשעט, און דא האב איך מים קרים על נפש עייפה. א מענטש וואס האט זיך נישט געוואשן, און דא האסטו מים קרים וואס איך קען לייגן אויף אים. און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט אז עיף מיינט טאקע פון א לשון פון מידיקייט אבער א מידיקייט פון זיך נישט וואשן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ודילמא משתיה, אפשר מיינט די פסוק צו זאגן מים קרים על נפש עייפה, מ'איז געווען עייפה משתיה, מ'האט נישט געהאט קיין טרינקן, און דא קומט די מים קרים. אויף דעם זאגט די גמרא ניין מי כתיב בנפש עייפה, וואסער נעם איך אריין אין זיך, וואלט געדארפט שטיין מים קרים בנפש עייפה, וואס די על נפש עייפה? נאר וואס על נפש עייפה כתיב, פארשטיי איך אז די פסוק זאגט אונז די עייפה פון זיך נישט וואשן, און דא האב איך זיך פרישע וואסער איך קען זיך דערקוויקן, דאס איז די מים קרים על נפש עייפה. זעה איך פון דא אז עיף מיינט רחיצה. לאמיר דאס צוריק נעמען פון דוד המלך שטייט דאך אויך דארט ווען ער איז אנטלאפן שטייט די ווארט ועיף, פארשטיי איך דאס מיינט פון רחיצה, און איך ווייס דאך ביי שלמה המלך דאס האט אנגערופן א עינוי, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט יעצט, איינע פון די עינויים וואס די תורה זאגט אונז איז זאלסט דיך נישט וואשן. איי ס'שטייט נישט קלאר? יא אבער דאס ווערט אנגערופן עינוי אזוי ווי איך זעה טאקע דארטן. גייט די גמרא יעצט ווייטער ונעילת הסנדל מנלן, די משנה האט אונז געזאגט אז נעילת הסנדל איז אויך איינע פון די עינויים, ווי ווייס איך דאס? אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ודוד עולה במעלה הזיתים עולה בוכה וראש לא חפוי והולך יחף. זעה איך ווייטער דארטן ווען דוד המלך אנטלויפט, שטייט דארטן ווייטער והוא הולך יחף. ממאי? לכאורה פון וואס? לאו מנעילת הסנדל האט נישט געהאט קיין שיך. און איך זעה דאך שלמה המלך האט דאס אנגערופן אן עינוי. אויב אזוי פארשטיי איך ווייטער, נישט האבן שיך דאס איז אן עינוי. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ווייטער, אפשר א צווייטע מין זאך מיינט עס, ודילמא ודילמא מסוסיא ומתקא, אפשר מיינט עס פון א פערד און א whip, א פייטש אזוי צו שלאגן האט ער נישט געהאט, און דאס איז געווען די יחף וואס ס'גייט דא, אבער שיך אוודאי האט ער געהאט, און אויב אזוי איז נישט קיין ראיה מ'רעדט דא פון נעילת הסנדל. אמר רב נחמן בר יצחק זאגט רב נחמן בר יצחק מהכא איך וועל דיר ברענגען נאך א פסוק, די פסוק זאגט אונז דארטן ביי ישעיהו הנביא, לך ופתחת השק מעל מתניך ונעלך תחלוץ מעל רגליך, וכתיב די נעקסטע פסוק שטייט דארטן ויעש כן הלוך ערום ויחף, שטייט די פסוק אז ער האט טאקע געטוען הלוך ערום ויחף. לכאורה יחף ממאי לאו מנעילת הסנדל, מיינט טאקע לכאורה האט נישט געהאט קיין שיך, און זעה איך דארטן ווייטער אז דאס מיינט א סארט פון מידע א סארט פון נישט שיך האבן, יחף מיינט נישט שיך האבן, אויב אזוי ביי דוד המלך מיינט עס אויכעט, און איך ווייס דאך ביי דוד המלך ווערט עס אנגערופן כעינוי אזוי ווי שלמה המלך האט עס אנגערופן, אויב אזוי פארשטיי איך יעצט אז מ'רעדט דא טאקע נישט פון שיך, און נישט האבן שיך, דאס איז א עינוי. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. פארוואס דאס איז בעסער? פארוואס פרעגט די גמרא נישט די זעלבע קשיא איי אפשר מיינסט פון א פערד? אפשר מיינסט פון א whip? טעס איז דוד המלך געווען א קעניג, פאסט צו אים זאל האבן די זאכן. אבער דא איז ער געווען סתם א נארמאלער מענטש, אויב אזוי פאר אים זאל האבן א פערד מיט א whip דאס איז נישט קיין זאך. פאר דעם יחף וואס קען זיין די זאך וואס האט אים געפעלט, איז לכאורה די שיך. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ואימא בנעלים המטולאים. אפשר מיינט ער אז ער האט געהאט צעלעכערטע שיך, דאס האט ער געהאט, הלך ערום ויחף patched, כאילו לעכערטע שיך, דאס האט ער געהאט, אבער נישט אז ס'מיינט בכלל נישט האבן קיין שיך. און איך וועל נאך אויפווייזן לכאו' דאס איז פשט, דאי לא תימא הכי, ערום, ערום ממש? עס שטייט דאך הלך ערום ויחף. אויב זאגסטו יחף מיינט אנע גארנישט אן קיין שיך בכלל, מיינט ערום אויך אן קיין קליידער אינגאנצן, קען דאך נישט זיין. אלא נאר וואס בבגדים בלועים. נאר ווייטער רעדט מען פון צעריסענע קליידער, איז אויב אזוי הכי נמי בנעלים המטולאים, אויב אזוי אויך ווען די פסוק רעדט פון שיך, רעדט מען פון שיך וואס זענען צעריסן געווען, אבער בכלל נישט קיין שיך, דאס קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. און אויב אזוי ווייטער ווייס איך נישט אז נעילת הסנדל איז א עינוי. אלא אמר רב נחמן בר יצחק מהכא, כ'וועל ברענגען נאך א פסוק, מנעי רגליך מיחף וגרונך מצמא. זאגט ער אזוי, טייטשט אין דעם פסוק דער אייבערשטער זאגט צו כנסת ישראל, מנעי עצמך מן החטא, זאלסט דיך מונע זיין פונעם חטא, כדי שלא יבא רגליך לידי יחוף, אז דיינע פיס זאלן נישט אנקומען, זאלן נישט ווערן אנטפלעקט, זאלן נישט ווערן אויפגעדעקט, דאס הייסט זאלסט נישט מוזן גיין אן קיין שיך, מנעי לשונך מדברים בטלים, כדי שלא יבא גרונך לידי צמא. זעה איך ווייטער דארט אין די פסוק רופט עס יחף, די אייבערשטער זאגט געב אכטונג, מאך נישט קיין עבירות, ווייל טאמער נישט וועסטו גיין אן קיין שיך וועסטו גיין מיט גארנישט, זעה איך אז יחף מיינט טאקע אן קיין שיך אינגאנצן. לאמיר דאס צוריק נעמען צו דוד המלך שטייט דארטן אויכעט והוא הולך יחף, ער גייט אן יחף, וואס מיינט יחף טאקע אן נעילת הסנדל, און איך זעה דאך שלמה המלך האט דאס אנגערופן א עינוי. איז ווייטער זעה איך פון דא, זאלסטו וויסן נעילת הסנדל איז איינע פון די עינויים, און פון דעם ווען די תורה זאגט מיר טאקע נאר דאס ווארט עינוי, וועלכע עינוי רעדט מען? האב איך יעצט נאך א זאך וואס ווערט אנגערופן עינוי, די גיי מיט נעילת הסנדל, און פון דעם דא קומט די איסור, זאלסטו וויסן יום כיפור דארף מען זיך מענה זיין און מען קען נישט גיין מיט די נעילת הסנדל. ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא, תשמיש המיטה, דאיקרי עינוי מנלן, ווי ווייס איך אז די מניעת תשמיש דאס הייסט אויך א עינוי, זאגט די גמרא דכתיב, שטייט אין פסוק, אם תענה את בנותי ואם תקח נשים על בנותי, לבן זאגט צו יעקב אבינו, זיי האבן זיך געטראפן דארטן און זיי מאכן א בונד צוזאמען, ווארנט ער אים און ער זאגט אים, אם תענה את בנותי ואם תקח נשים על בנותי. איז טייטשט דער פסוק אם תענה מתשמיש, אז דו גייסט זיי מענה זיין פון תשמיש, דאס הייסט דו גייסט נישט געבן וואס קומט זיך זיי, ואם תקח מצרות, און אויב דו גייסט נעמען סתם נאך ווייבער אויף זיי, און אויף דעם ווארנט ער אן אז דו קענסט עס נישט טון. זע איך דארטן אז די תענה איז פון א לשון פון מונע זיין די תשמיש. פרעגט די גמרא איין מינוט ואימא אידי ואידי מצרות, אפשר ביידע פסוקים מיינען צו זאגן מצרות? און אויף דעם זאגט ער וואס הייסט, אם תענה את בנותי זאלסט נישט נעמען קיין אנדערע צרות, און ער איז מסביר כאילו אז דו פארשטייסט נישט וואס מיינט אם תענה את בנותי, מיין איך דיר צו זאגן ואם תקח נשים על בנותי, כאילו די ערשטע שורה איז ואם תענה את בנותי, לבן ווארנט אים אן נעם נישט קיין צרות, אבער ער רעדט דאך נישט קלאר עס איז אם תענה את בנותי איז ער מסביר ואם תקח נשים על בנותי דאס מיין איך דיר צו זאגן. און אויף דעם זאגט די גמרא אבער מי כתיב אם תקח ואם תקח כתיב. די צווייטע שורה דא די ואם תקח נשים על בנותי קען נישט זיין קיין הסבר. וואלט געשטאנען אם תענה את בנותי אם תקח נשים על בנותי וואלט איך פארשטאנען אם תענה את בנותי און קומט די נעקסטע זאך צו מסביר זיין וואס איך מיין צו זאגן אה אם תקח נשים על בנותי. אבער יעצט וואס ס'שטייט אם תענה את בנותי ואם תקח, פשט ס'איז צוויי פארשידענע זאכן. אויב אזוי מוז איך זאגן די ערשטע שורה אם תענה את בנותי מיינט מונע זיין תשמיש, אם תקח נשים מיינט צו זאגן גייסט נעמען נאך פרויען אחוץ די וואס זי האט שוין. פרעגט די גמרא ניין, ואימא אידי ואידי מצרות, אפשר מיינט עס צו זאגן ניין זאלסט נישט נעמען קיין צרות מ'רעדט בכלל נישט פון תשמיש דארטן, חד לצרות דידיה וחד לצרות דאתאן עליה מעלמא, אפשר מיינט עס צו זאגן אם תענה את בנותי זאלסט נישט נעמען קיין אנדערע פרויען, דאס הייסט דו האסט שוין בעצם בלהה מיט זלפה, אבער זיי זענען נאר פילגשים. אז אם תענה דו גייסט זיי אויפהייבן די status, און דו גייסט זיי אויפבויען זיי זענען אויכעט פרויען כאילו אזוי ווי רחל מיט לאה. און שפעטער אויכעט ואם תקח נשים על בנותי, נאך אנדערע פרויען פרעמדע פרויען. דאס הייסט בעצם רעדט מען ביידע זאכן רעדט זיך נישט פון תשמיש, מען רעדט נישט פון תשמיש נאר מען רעדט פון צרות, ערשט רעדט מען די צרות וואס זענען שוין דארטן בלהה מיט זלפה מאך זיי צו א געהעריגע צרה, מאך זיי צו א געהעריגע פרוי דאס טוסטו נישט טון, און אויך ואם תקח נשים על בנותי סתם פרעמדע. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, נאכאמאל זאגט די גמרא ואימא אידי ואידי מצרות חד לצרות דידיה, פשוט אויפצוהייבן די status פון בלהה מיט זלפה וחד לצרות דאתאן מעלמא, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דומיא דאם תקח. מי כתיב, און ער איז מסביר כאילו דומיא דאם תקח, און אויב אזוי איז דאס אלעס איינס. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מי כתיב אם תקח ואם תענה, שטייט עפעס אם תקח ואם תענה? לכאורה נארמאל ווען איך ווארן אן א מענטש דארף איך אים ווארענען ערשט אויף די שווערסטע זאך, שפעטער אפילו עס נאר מאכן א שוואכע זאך דאס איז אויך אסור. וואלט ער געדארפט זאגן אם תקח נשים על בנותי, דו גייסט נעמען סתם פרעמדע פרויען דאס זאלסטו קיינמאל נישט טון. ואם תענה את בנותי אפילו עסט אויפהייבן די status פון בלהה מיט זלפה, דאס זאלסטו אויך נישט טון. אבער אנהייבן מיט די שוואכערע, זאגן זאלסט נישט נעמען בלהה און זלפה, דאס איז דאך בעצם א מענטש רעדט נישט אזוי. און פאר דעם זאגט ער מי כתיב אם תקח אם תענה אם תענה אם תקח כתיב. איז דאס נישט די נארמאלע וועג וואס א מענטש רעדט. נארמאל ווען א מענטש ווארנט אן א צווייטן, זאגט ער מער נישט די שווערסטע זאך, און אפילו א לייכטערע זאך דאס זאלסטו אויך נישט טון. אלא מאי מוז דאך זיין, אם תענה את בנותי מיינט דו גייסט מונע זיין תשמיש פון זיי. זיכער דאס הייסט אן עינוי. אמר ליה רב פפא לאביי, וואס דארפסטו צוקומען צו די גאנצע זאך, הא תשמיש גופא איקרי עינוי, דכתיב, וישכב אותה ויענה, שטייט דארט ביי חמור ווען ער האט גענומען דינה, שטייט דארטן, וישכב אותה ויענה, און אויב אזוי זעה איך דאס איז אן עינוי. אמר ליה זאגט די גמרא התם שעינוי בביאת החירות. דארטן מיינט עס טאקע, קענסט אפשר אויך נוצן פון דארטן, זאגט עס מיינט טאקע בעינוי אז נישט זאלסט מיינען ויענהו אז ער האט טאקע זיך מענה געווען אז יא געבן תשמיש, פארקערט עס מיינט נישט, ער האט מונע געווען תשמיש אפילו די צייט וואס זי איז געווען דארטן, ווען זי האט יא געוואלט האט ער נישט געוואלט, און דא זעה איך טאקע די לשון ויענהו איז אויך פון א לשון פון צוריקהאלטן תשמיש, און אויב אזוי ווען די תורה זאגט מיר חמש עינויים, ווייסן מיר יעצט איז דא סיכה, מען ווייסט יעצט די רחיצה האט מען שוין יעצט דערמאנט, מען האט געמאנט דא די נעילת הסנדל, און די מונע זיין תשמיש האט מען יעצט דא אויך דערמאנט.